Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle gördüğünüz gibi Winnie the Pooh'un arkadaşlarından Eeyore eşeği öreceğiz. Bu figürü öreceğiz hep birlikte. Yine bu Winnie the Pooh arkadaşlarının 3. oyuncağı oluyor. İlk 2 oyuncağını yayınlamıştım. Birinde Pooh'yu, diğerinde Piglet'i örmüştük. Onları da açıklama kısmına ekleyeceğim. Yine görmeyenler, örmek isteyenler olursa oradan ulaşabilirler. Eeyore'yi 2 ayrı bölümde öreceğiz. Birinci bölümde vücudu, ikinci bölümde de kafayı öreceğiz hep birlikte. Daha sonra birleştirme işlemlerini yapıp dikiş işlemlerimizi tamamlayacağız. Kullandığım malzemelere gelecek olursak ben amigurumi için kullanılan koton iplerden bu 3 rengi tercih ettim. İsterseniz siz mor zeminli de örebilirsiniz. Mavi yerine mor zeminde kullanabilirsiniz. Öyle olduğunda da çok güzel oluyor. Yine 2-20 milim kalınlığında bir tığ kullandım. Çiçeğini yapmak için de koyu renkte bir ip kullandım. Gördüğünüz gibi renkler bu şekilde. Şimdi malzemeleriniz hazırsa, abone de olduysanız hep birlikte örmeye başlayalım. Örgümüze kolları örerek başlıyoruz. Çünkü kolları örerken birleştireceğiz, dikme işlemi yapmayacağımız için gövdeye geçmeden önce kolları örmemiz gerekiyor. Kollar için de sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıp 1 2 3 4 5 6 sık iğnemizi yaptık mı sihirli halkanın içine? Örgümü sıkıca kapattım. Şimdi 7 tur boyunca 6 tane sık iğne örüyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmıyorum. Tam olarak 7 tur uzunluğuna gelene kadar örüp karşılıklı birleştirip örgümü kapatacağım. Şimdi 7 tur örelim. Karşılıklı birleştireceğim zaman nasıl yaptığımı göstereyim size ve örgümüzü bitirelim. Evet, 7 sıramı tamamladım. Şimdi şöyle örgümün ilmeklerini karşılıklı tutuyorum. Öndeki ilmekten tığımı geçireceğim. Yani sık iğneden, daha doğrusu tığımı geçirdim. Onun hemen karşısındaki sık iğneden yine tığımı geçiriyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Hemen yandaki ile arkadaki 3 kez aynı işlemi tekrar edip örgümü karşılıklı birleştirip kapatıyorum. Öndeki sık iğneden alıp arkadaki sık iğne kesiyorum şimdi ipimi. Bunu örerken koluma vücuduma birleştireceğim. Bundan 2 tane yapıyoruz. Şimdi ayaklara geçebiliriz. Evet, örgümüze ayaklardan başlıyoruz. Zemin renginde açık mavi renk ipimizi kullanacağız. Siz isterseniz başka renkte kullanabilirsiniz. Her zamanki gibi sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yaparak başlıyorum örgüme. 1 2 3 4 5 6 sık iğnemi yaptım. Örgümü sıkıca kapatıyorum. Kapattıktan sonra hemen yandaki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir tane artırıyorum. Bir tane tek örüyorum. Diğerinde bir tane artırıyorum. Bu işlemi zaten 3 kez yapıp ilmek sayımızı 9'a çıkarıyoruz aslında. Yine tek bir sık iğne, son kez çift batıyorum ve şu an elimde 9 tane sık iğnem var. Bu 9 tane sık iğneyi 3 sıra düz bir şekilde örüyorum. 3 tur. Normal düz, artırma eksiltme yapmadan 3 tur örüyorum. Bundan 2 tane yapacağız. İlkinde ipi kesin 3 tur ördükten sonra ikincisinde bekletin. Bacak olacağı için birleştirme yapacağız. Şimdi 2 tane tamamlayalım. Sonra bacakları birleştirme kısmına geçelim. 3 tur örüyoruz, unutmayın.
Evet, birinci ayağımızı bitirdik. İkinci ayağımızı da ördük. Şimdi birleştirmeyi yapacağız hep birlikte. Birleştirme işlemini de şöyle yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Diğer ayakta bitirdiğim yerin yanındaki sık iğneye batıyorum. Bitirdiğim yerin yanındaki sık iğneye batırdım. Burası artık benim birinci sık iğnem, yani yeni başlangıç noktam. 1 2 3 sık iğne örüyorum. Ördüm. Bir tane artıracağım. Şimdi isterseniz buraya ilmek belirleyici koyun. Çünkü yeni sıra başımız orası olduğu için unutmayın. Artırma işlemlerini de ona göre uygulayacağız. 3 sık iğne ördüm. Bir tane artırdım. Devam ediyorum. 1 2 3 3 sık iğne ördüm. Bir tane artırdım. Hemen bir tane sık iğnem kaldı. Zincir yerine geçiyorum. Zincirin de ucundaki ilmeğe batarak, bizden doğru olan ilmeğine batarak devam ediyorum. 2 3 Şimdi burada yine artırma işlemi uygulayacağım. 1 2 çift battım. Hemen devam ediyorum. Yine bu bağladığım sık iğneye de batmam gerekiyor. Arka tarafta bir ayrıksalık olmasın diye. 1 2 3 3 tane ördüm. Bir tane artırdım. 1 2 3 Üçüncü de artırdım. Son kez yapacağız arkadaşlar. 1 Sonra hemen zincire geliyorum. Yine bizden doğru olan tarafına battım. 2 3 Yine burada artırıyorum ve turumu tamamlıyorum. Tamamladım. Gördüğünüz gibi birleştirdim, turumu yaptım. Hatta artırma işlemlerini de tamamladım. Bu artırma işlemlerini tamamladıktan sonra elimde benim 30 tane sık iğnem olması gerekiyor. İlmek belirleyicimi takacağım şimdi, ben buraya taktım. Bundan sonra 4 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Artırma eksiltme işlemleri uygulamayacağız. Dediğim gibi 4 tur öreceğiz. Artırma eksiltme yapmayacağız. 4 turdan sonra da eksiltme işlemlerine geçiyoruz. 4 sıra boyunca düz bir şekilde ördük. Şimdi eksiltmeye başlayacağız. Eksiltmeye başlamadan önce ben ayakları biraz doldurdum. Siz de doldurursanız sonrası doldurmak zor oluyor. Şimdi 4 sırayı tamamladık. 3 sık iğne ör, 1 eksilt yapacağız. 2 3 3 sık iğne ördüm. Bir tane eksilttim. Yine 3 tek sık iğne örüyorum. 2 3 ördüm. Dördüncüyü azaltıyorum. 1 2 3 sık iğne ördüm. Bir tane azalttım. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Sonra 2 tur düz örüyorum. Sonra tekrar eksiltme işlemi yapacağız. Tamamlayın. 2 sıra düz örün. Ondan sonra tekrar eksiltme yapacağız. Evet, 2 turumu tamamladım. İlmek belirleyicimi yine yukarıya alıyorum. Bu sefer de 2 sık iğne öreceğim. 1 2 2 sık iğne ördüm. Bir eksiltme yaptım. 1 2 2 sık iğne ördüm, bir eksilttim.
Bunu da yine tur boyunca devam ettiriyorum. 2 sık iğne ör, 1 eksilt. Sonra yine 2 sıra düz örüyorum. Evet, şimdi de 1 sık iğne ör, 1 eksilt sırasına geldik. Onda da aynı mantıkla bir tane sık iğne örüyorum, bir tane eksiltiyorum. Bir sık iğne ördüm, bir tane eksilttim. Tur sonuna kadar aynı şeyi yapıyorum. Sonra kol birleştirmeye geçeceğiz. Evet, bir sık iğne ör, bir eksilt işlemini yaptıktan sonra 12 tane sık iğne kalıyor elimizde. Şimdi bu sık iğnelerle burayı ayacağımız örgümüzün ortası gibi düşünmemiz gerekiyor ve 12 sık iğneyi 4'e böleceğiz. Yani 3'er tane sık iğne kalmış olacak. Şimdi şöyle yapalım. Buradan 2 sık iğne örelim. 1 2. Kolumuzu alalım. 3 sık iğneyi de kolumuzla beraber örelim. Hem de kolumuzu birleştirelim. Kolumuzu aldık. Sık iğneyi hizalayıp tutuyoruz. Şimdi koldaki ilk sık iğneye batıp gövdedeki sıradaki sık iğneye batıp ikisinden çekiyorum. Şimdi yine kola battım, sonra gövdeye battım ve çektim, birleştirdim. Üçüncü kapatma yerime, yani üçüncü sık iğneme battım, kolumu birleştirdim. Şimdi önden de 3 tane sık iğne örüyorum. Arkada da 3 tane sık iğne kalacak. Kollarda da 3 tane sık iğne kalacak. 3 sık iğne ördüm önlerden. Şimdi diğer kolumuzu birleştireceğiz. Diğer kolumu da aldım. Yine aynı şekilde diğer kolda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız burada da. Yine sık iğne yönlerini tutuyorum. Kolunun sık iğnesine battım. Sıradaki gövdedeki sıradaki sık iğneme batıyorum yine. Kapattım. Hemen ikincisini yapıyorum. Üçüncüye batıyorum. Ve kapatıyorum. Burada bir tane sık iğnem kaldı. Onu da örüyorum. Şimdi şöyle daha sonra buraları doldurabilirsiniz. Tamamlamış oldum. Bir sırada 12 sık iğne örüyorum ve gövdemi tamamlıyorum. Şu şekilde düz 12 tane sık iğne örüyorum. Sonra iyice dolduruyorum. Sonra kuyruğunu yapacağız. Ve kapatıyorum. Biraz uzun keselim. Dikiş için kullanırız buradaki ipimizi. Tamamdır. Gövdemizi tamamladık. Doldurma işlemini sonra da yaparız. Şimdi kuyruğunu yapalım hep birlikte. Kuyruğu için de yine isterseniz lila renkte ipte kullanabilirsiniz. Ama kurdelasını bu renk yapacağımız için yine zemin mavi rengi ipimizden alalım. Kuyruk da çok basit. Zincir çekeceğiz zaten sadece. Şöyle yapayım. 10 ya da 12 tane zincir çekelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. Kuyruk için yeterli. Şimdi şöyle yapacağız. Bir 4 tane daha çekelim. 3 4 tane sık iğne çektim. Şimdi geriye dönüp şuraya şöyle bir yuvarlak yapacağım. Dikerken kolay olsun diye. Şöyle bir sık iğne yaptım. Şöyle dikeceğiz buraya. Biraz dikecek kadar uzun bırakıp kesiyoruz. Şöyle arka kısma tutturduğumuzu düşünürsek buraya kurdelasını da yapacağız.
kuyruğu da böyle olacak. Şimdi bu burada bekleye dursun. Bir de kurdelasını yapalım. Kurdelası için de yine lila renkte ip kullanacağım. Şöyle yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. 3 tane sık iğne örüyorum. 2, 3 tane ördüm. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Yine 3 tane sık iğne örüyorum. 2, 3 tane sık iğne ördük. Şöyle yapacağız. Bir tane kaydıracağız. Kaydırdıktan sonra biraz uzun keseceğiz ipimizi. Kaydırdık ya, ortalamış olduk. Şunu da saklayalım arkadan. Bunu şöyle ortada çevirelim. Elimizle de bu kenarları düzeltelim. Kurdela şeklini oluşturmak için. Bunu sonra kuyruğa şöyle bağlayacağız buradan. Bağladıktan sonra kuyruğun bu ucunu kesmeseniz de olur. Sanki sallanıyormuş gibi duruyor. O yüzden bunu buraya ister bağlayın ister çevirin. Buraya sabitleyeceğiz yani kurdelasını da bu şekilde. Onu da yapmış olalım. Şimdi gövdesini buraya biraz lila renk katacağız aslında. Onu da yine biraz önceki lila ipimizden alarak yapacağız. Buraya böyle bir yuvarlak oluşturacağız. O yüzden yine zincir çekerek başlıyorum. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir bence yeterli. Şöyle tutalım. 5 tane zincir çektim. Şimdi yine hemen yandaki sık iğneye batıp 1, 2, 3, 4 tane sık iğne ördüm. Son sık iğnenin içerisine zincirin içerisine 2 tane daha yapıyorum. Toplam 3 tane sık iğne yapıp örgümü diğer cepheye çeviriyorum aslında. Geriye 3 tane sık iğnem kalıyor. Karşı cephede 1, 2, hemen buradaki 3 yaptım. Şimdi başa geldim. Bakın bu baştaki sık iğnemin içerisine çift batıyorum. Dönüşüm daha kolay olsun diye. Sonra 1, 2, 3 tane örüyorum. Yine burada çift batacağım her ikisine de. Şöyle 1, 2, 1, 2 döndük. 1, 2, 3 sık iğne ördük. Yine bu ikisine çift batacağız. 1, 2, 1, 2. Şimdi ölçelim. Bir tur daha örelim. Buraya kadar öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, şöyle 12 yapıp bunun yeterli genişliğe ulaştığını düşünüyoruz. Yaptık. Hemen yana kayıyorum. Şuraya. İpimi uzun kesiyorum. Dikiş yapacağım çünkü. Bunu buraya dikeriz. Şöyle. Tamamdır.
Şimdi gövde ile ilgili parçaları tamamladık. Gövdeyi ördük, göbeğini ördük, kuyruğunu ve kurdelasını ördük. Birinci bölümü bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci bölümde de kafayı, burnu, ikinci bölümde de kulakları, kafayı, burnu öreceğiz. Yüzüne şekil vereceğiz. Ve örgümüzün birleştirme bölümünü yapacağız. Bunun tarifi 2 videodan oluşmuş olacak. Birinci videoyu tamamladık. İkinci videoda görüşmek dileğiyle. İkinci videoyu birinci videodan yaklaşık 3 gün ya da 4 gün sonra paylaşıyorum genelde. Yine zaten daha sonra kart yayınladıktan sonra da kartlar kısmına ekliyorum veya videonun kapanış kısmına da ekliyorum. Bazen açıklama kısmına da ekliyorum. O yüzden 2 parçadan oluşacağı için kafa bölümü daha sonra gelecek. Şimdilik hoşça kalın.